Hnub no ci npua kheej na, cov no yog cov kheej na, cov muab coj mus tso rau hauv lub plab ne, rau hauv lub plab ces mam muab xaws rau. Vim li cas tiag kuv niam lub neej tiam yog vim dab tsi? Ntuj thaum ub peb nyob tim Thaib, sawv daws saib neb yeej sib hlub. Neb niaj hnub mus ua Thaib zog, neb mus nrog lawv tsoo pob zeb, ua rau neb ceb muag li plis, los nrog ntshis kuj ntxim xav luag, tsis ntxuav muag los twb yeej tau. Txom nyem dhau thiaj khwv li no, rau siab ntso mus ua luag qhev, rov los tsev tsuav tau npaj puav, coj los yuav rau peb tau noj. Kuv niam koj hlub kuv txiv heev, neb mas kheev ntaj dej ua ke, tus mob rhe los nrhiav tshuaj kho, paub sib nco sib hlub sib pab, tsum sib thab li tej nkauj nraug, tau raug mob los tsis quaj. Xyoo yuav tuaj rau Meskas no, raws kuv nco kuv txiv ntsoov heev, nws tsis kheev peb tuaj Meskas, hais lus tas tsam koj siab phem, muab cev lem ua qhov tsis zoo, yuav tso loo lub neej yav tag, nrog dej dag mus poob qhov ntuj, cev tes yug los xuas tsis chwv, neej tam tswv ho raws cuag neb, koj los teb rau kuv txiv tias, mov los yias yeej yuav daws nyuab, lub qub cuab yeej yuav tsis hloov, dab looj koov yeej yuj tsis tau, sib hlub dhau kom txhob poob siab. Kuv txiv thiab koj thiaj tham haum, thiaj sib yaum tuaj rooj teb no, peb nyob nto ib xyoos tim nkaus, kuv txiv ntshaw npaum daum rau xub, muaj ib hnub kuv txiv qhia kuv kom nrog thuv. Khwv tiag tiag na. Thaum nws lug le nuav los koj tso le nuav nws hab le tau na. Keej, muab ntsa hlo tuaj Keej. Ntsa ntsa hlo los. Ntsa ces ntsa, tsis yog ntsa ntawm qhov no. Ces mam tseem tas thaum koj yuav ua le ntawd ces koj ib nyuag rub peg toj no ces tus ntsa hlo vau lug tais no. Tab sis koj ntsa ntawm taub ntswg rau huv kom thaum koj tso taav le nuav na kom nws txhob muaj qhov tig. Tus ntsa hlo. Tsis phais, tsis phais li ci kheej, noj quav tib si. Tos tos ib hnub no tsaus ntuj no tsis tau npua ci noj. Tsis tau sav no na. Yuav sav hab yuav tau noj na. Dlaaj tshuv na. Dlaaj tshuv hab ntxim qaab tag tag li lawm. Cov kwv tij phooj ywg sawv dlawg na, nrug peb noj na. Ntxim qaab tag tag li lawm. Tub plag no peb noj ces mam thaij mej saib os. Nyob zoo na, tam sim no txug sij hawm noj na, cov phooj ywg na. Sav na, huv lub plab no ces peb rau cov qos, cov qos no rau huv, muab cov qos no coj lug ua cov kua txob ntswg. Cov phooj ywg sawv dlawg, yog mej kawm vib thim no mus ua mas qab heev na, cov nqaj no zoo na, cov no yog me nus puab ua xawj rau tom puab cov tsev hais lub lub ua kim kim heev na. Ib tug no mas yog puab ua tau mas puab ci rau tom mas puab mas 5 lab 6 lab na. Ntxim qab tag tag lawm cov phooj ywg na. Ib plag mam noj ib dlaim mej saib na. Muaj los cov qos muab nqug tag. Cov qos muab nqug. Lawv koj mas, lawv koj mus, koj siv tsis tag. Ciaj ua ntej tsis tas siv rau koj na. Koj noj na, cov koj thiab noj qab mus. Noj xwb. Koj kuj muab ib co qos no mus zum ntxiv cov koj mog. Tsis tau sav zoo los, tab sis koj yeej muag tsawv, muag tsawv. Hais noj ib noj tau hab, nws tseem muaj ntsis txwv. Tsis tau sav los yog. Tsis tau sav zoo. Yog yuav ua sav heev no ces lub plab no kuj nyob tag hab ne. Mej hlais kiag qhov no ces mej rov qab tuaj mus ci kaj dlua no xwb. Muab mas sav lawm tab sis hais tias cov qos xwb. Thaum peb ua peb tsis qab muab dlej tso nrug thaum na. Xub ci nraub qaum muab cov dlej tso kom nws npau na yog. Peb muab tig ces peb xaws tsis zoo ces nws tawm tag. Dlej tawm tag ces nws tsis muaj qhov es cov dlej kub na. Cov ntaj sav, cov qos koj ces noj ces mam muab haus. Qab kawg, cov phooj ywg qab ntau tag. Noj kom no ok.